פיין, אונז גיימיר אנהייבן יעצט בסייעתא דשמיא, די גרויסע פרישקייט, א נייע פרק, פרק אלו טריפות, פרק וואס יעדער רב האט אמאל געדארפט קענען, היינט ווייניגער, ווייל מען קויפט, די רב קויפט פלייש אין די זעלבע butcher ווי דו קויפסט, אבער ס'איז א ס'איז א פרק וואס איז דא א געוואלד פון ראשונים און אחרונים, ס'איז מורא'דיג נוגע למעשה אלע יארן. איז נאך אלץ נוגע, אבער היינטיגע פלייש basically cut מען ארויס אלע שאלות, יעדע זאך וואס איז א חצי שאלה איז אמאל האט מען זיך געדארפט באמת אריינלייגן מתיר צו זיין א הינדעלע אדער א בפרט א בהמה גסה ווען מען וויפיל איז שוין דא. anyway, איז געמאר נאר א נייע פרק, אה, איז מ'גייט לערנען, דף מ ב עמוד א', ס'איז גאנץ א גרויסע פרק, לעילוי נשמת חיים אברהם שלום ירוחם בן ישראל דוד, ווי לאנג גייט אונז דאס נעמען די פרק? צוואנציג בלאט? מער? 25 בלאט בערך. איז איז אזוי. אה, די שיעור היינט איז גע sponsored דורך מנחם ביירך. מנחם ביירך האט מיך געברענגט די קונטרס. איז אזוי. beautiful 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 קונטרס און pictures וואס זיין טאטע האט געמאכט. באמת ס'גייט אדורך די בהמה זייער גוט צוטיילט אזוי יעדע זאך געמאכט נארמאל סדר, די digestive system, די nervous system, די respiratory system, יעדע זאך אזוי פאר זיך, איז נישט איין גרויסע מישמאש, קענסט זען די גאנצע skeletal system און אלע, עס איז זייער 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 שיין, ממש א beautiful beautiful ארבעט, איך בין אויך happy איך האב געזען מיין פעטער'ס נאמען אויף דעם דף החיים, איז א פראדזשעקט שטייט דא פון מיין פעטער, מיין ווייב'ס פעטער חזקי קאפטאן, ס'איז שיעור גע sponsored אויך דורך חזקי, ווייל חזקי איז גוטע נייעס, א גוטע מענטש, און ס'איז דא נאך צען אידן אזוי ווי אים, איך וואלט כלל ישראל אויסגעזען זייער אנדערש, אין א good way. על כל פנים, so איך האב געמאכט, איך האב געהאט געוואלדיגע תועלת אין די קונטרס. איז לאמיר גיין. זאגט די הייליגע משנה. אלו טריפות בבהמה. די זענען די דאזיגע טריפות פון א בהמה. okay. so, די משנה גייט אויסרעכענען 18 טריפות, די משנה גיבט אבער נישט קיין number פאר דעם. ווי מ'וועט זען ס'איז 18, דאס מוז מען זען אין די גמרא. אבער ס'איז דא דא 18 טריפות. וואס זענען זיי אזוי? נקובת הוושט. so מ'גייט דא נישט צופיל זיצן, ווייל יעדע זאך anyway דארף מען זיצן פאר זיך. איז נקובת הוושט. נקובת הוושט איז די esophagus, דארט ווי די עסן גייט אראפ, אויב דאס האט א לאך. בצקת הגרגרת, און אויב די קנה, די גרגרת, איז אפגעהאקט. so אונז האבן שוין געזען דאס כמה פעמים, אז די ושט ווערט טרייף אויב עס האט א לאך, און די די wind pipe air איז נאר אויב עס איז אפגעהאקט רוב דערפון. so אויב ס'איז בצקת הגרגרת דעמאלטס איז עס טרייף. נקב קרום של מח, אויב די די מח, די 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 קרום, די די tissue ארום די מח איז געלעכערט. נקב הלב לבית חללו, אויב די הארץ, so די הארץ איז אזא א contraption, עס האט אינעווענדיג, יא, so ס'איז דא די הארץ, meaning די tissue, די muscle פון די הארץ, די פלייש פון די הארץ, און נאכדעם איז דא א, איז דא א, איז דא א vacuum אינמיטן, איז דא א ליידיגע פלאץ, ס'איז דא צוויי, ס'איז דא אויף די רעכטע זייט און אויף די לינקע זייט, איז אויב די הארץ האט א לאך דורך די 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 דורך די פלייש אריין אין די חלל, לבית חללו, דעמאלטס איז עס טרייף, אויב עס איז נישט לבית חללו זעט אויס נישט טרייף. נשברה השדרה ונפסק החוט שלה, איז די שדרה איז דאך בעצם protect, אין די שדרה איז דא די spinal cord, ס'איז דא די spine, וואס דאס זענען די ביינער פון די שדרה, און אין די spinal, אין די spine איז דא די spinal cord וואס גייט אדורך צו די מח, וואס בעצם דאס איז די operating system פון די גאנצע, יא דאס איז די switch board פון די גאנצע גוף, און נאכדעם איז דא די main, די main wire וואס פון דארט קומט עס ארויס און דאס דאס control ט די גאנצע זאך, איז אויב נשברה השדרה און נשבר החוט שלה און און ס'נפסק החוט שלה איז איז דעמאלטס איז עס טרייפה. okay, ניטל הכבד ולא נשתייר ממנו כלום, אויב די די לעבער, נישטא קיין לעבער, גארנישט איז גארנישט איבערגעבליבן, אונז ווייסט מיר היינט, אונז ווייסט מיר איז דעמאלטס אויך, אז די לעבער וואקסט צוריק, און ממילא א טרייפה איז נאר ווען די ווען די לעבער איז אינגאנצן אויפגעגעסן, ס'איז גארנישט דא. הריאות שנקבו, אויב די לונגען האבן א לאך, או שחסרה, אדער ס'פעלט. רבי שמעון אומר, ס'דארף, ס'איז נאר טרייפה עד שתנקב לבית הסימפונית. so, די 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 לונגען איז איז אזוי, ס'איז די קנה, די גרגרת גייט אריין אין די לונגען, און דארט טיילט זיך עס אפ אין צוויי, און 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 דאס איז די, כ'ווייס נישט ווי אזוי ער רופט עס, אויף די די סימפונית. איין מינוט, דא, דא, דא איז, איין מינוט, דא האט ער די, איז די nervous system אדער איז די respiratory system. Okay, וויאזוי רופט ער עס דא? איין מינוט. ניין, ער האט נישט קיין fancy נאמען פאר דעם, ער זאגט, ער זאגט, ער זאגט אז די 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 smaller branches פון די פון די פון די פון די ווי הייסט עס? פון די לונגען, דאס הייסט דאס הייסט די די סימפאוניס. so ס'איז basically אז איין מינוט, גיב מיך א second. יא יא יא, אבער די שאלה איז וואס וואס ער רעדט פון, ווי וועלכע point, וועלכע point איז די point וואס. יעצט עס איז דארט, דארט, איך מיין עס עס מיינט דארט ווי ס'צוטיילט זיך basically, אזוי זעט אויס. יא. יא יא ס'איז, נו ס'איז די צוויי גרויסע. נישטא קיין ביין דארט. איין מינוט גיב מיך א זען. יא יא איך פארשטיי. נו און וואס איז די בית הסימפונית? so די בית הסימפונית איז דאס, אבער דאס איז די לונגען. Okay, so. ער רעדט פון די meeting point, ס'איז sound דא ווי ער רעדט פון די meeting point פון ביידע פון ביידע לונגען. Okay. ס'ווייזט דאס סימפאניס איז די קליינע און די בית סימפאניס איז די גראבע דא וואס קומט אריין. זייער גוט, זייער גוט. דארט די meeting point ווי ס' branch ט זיך אראפ. Okay. איז נקבה הקיבה, okay, דאס איז אין די מאגן, ס'איז דא א לאך, okay, so די מאגן איז א איז א איז א גרויסע שמועס, אבער על כל פנים איז לאמיר רעדן פון די, ערשט לאמיר זען וואס ער זאגט דא, ס'איז נקבה הקיבה, נקבה המרה, מרה די gall, די gall, נקבי הדקין, דקין איז די intestines, די small intestines, הכרס, so אויב אלע פון די זאכן האבן א לאך, הכרס הפנימית, די אינעווענדיגסטע מאגן, אונז גיימיר אלעס רופן דא די מאגן, געב מיך א מינוט, שנקבה, וואס האט א לאך, או שנקרע רוב החיצונה, אדער ס'איז צוריסן רוב פון די חיצונה, איז רבי יהודה אומר, נישט רוב, הגדולה טפח, והקטנה בריבו. המסס ובית הכוסות שנקבו לחוץ, די זענען טרייפע. יעצט, די מעשה דא איז מיט digestive system פון א כשר'ע בהמה, א בהמה איז נאר כשר אויב ס'איז מעלה גרה. איז וואס מיינט מעלה גרה? מעלה גרה מיינט נישט אז ס'קייט די זעלבע זאך סתם נאך אפאר מאל. מעלה גרה מיינט אז די digestive system פון א בהמה איז אויפגעסעט אין א וועג אז ער נעמט ס'עסט עס, ס'גייט אריין אין די בויך, ס'בלייבט דארט פאר אפאר טעג, און ס'טוט וואס ס'דארף טון. ס'גייט צוריק צו די מויל, ער קייט עס נאכאמאל, און נאכדעם גייט עס נישט צוריק צו די זעלבע פלאץ, ס'גייט צוריק צו א אנדערע פלאץ. ס'דא פיר chambers בעצם אין די מאגן פון א בהמה גסה, און און דאס איז די קיבה, די המסס, די בית הכוסות, און די און די אפשר די כרס. איז דאס דאס זענען אנדערע אנדערע פלעצער ווי ווי ס'גייט אריין און ארויס פון, און זיי אלע האבן Latin נעמען וואס און קענען פונקט נישט אזוי ווי אונז קען מיר דאס נישט, so ס'איז א שאד די צייט דאס צו try ען בכלל צו memorize ן, so די point איז אבער אז דאס איז די process, so נישט אלע זענען אבער די זעלבע, איז אזוי, אויב נקבה הקיבה אדער איז אדער די כרס הפנימי אויכעט, איז דאס איז דאס איז טרייפה, די המסס ובית הכוסות איז אויך שנקבו לחוץ, יא meaning ס'דארף זיין אז ס'איז אדורכגעלעכערט, פיין, דאס איז די דאס איז די די מעשה מיט די digestive system וואס מ'גייט זען אסאך מער, נאכדעם איז דא די intestines, אבער עס אויך ווערט טרייפה אויב ס'איז דא א לאך, פיין. so די כרס, יא די כרס איז געזען, ס'איז דא א כרס הפנימית, איז דא א חיצונה, right? so, די פנימיות איז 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 מיט א לאך, די חיצוני איז א לאך ווערט נישט טרייפה, ס'איז נאר אויב ס'איז צוריסן. יא, מ'דארף דא זען וואס איז די כרס הפנימי, כרס החיצוני, איך מיין דאס איז די digestive system. דא. ער זאגט ער זאגט אז ס'איז די איך זעה נישט דא ווי די פנימית און ווי די חיצונית. Anyway, איז על כל פנים, ניין די כרס איז די די בויך basically, די כרס איז די די גרעסטע פון אלע פיר chambers basically איז די כרס. די כרס די פנימית איז איז again איז ניק מיט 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 א מיט א נקב, און די חיצונית איז אויב צו צוריסן איז וויפיל דארף זיין צוריסן? ס'ווענדט זיך צו יא איך זע יא בקיצור זייער שיין. על כל פנים איז פיין דאס איז די דאס איז די overall view פון פון די אברים פון א בהמה ווי אזוי ס'ווערט טרייפה. ס'דא זייער זייער אסאך זאכן וואס מ'האט געזען אז ס'ווערט טרייפה אויב ס'האט א לאך, right? רוב רוב פון די זאכן וואס אונז האבן געזען איז אויב ס'האט א לאך. צו די ושט האט א לאך, צו די קרום המוח, די הארץ, די די לונגען, די קיבה, די מרה, די דקן, די כרס הפנימית, די המסות און די בית הכוסות, די אלע זאכן, ניין זאכן דא, וואס וואס ווערן טרייף אויב איז דא א לאך. וואס? אה, איך ווייס נישט, מען וועט שוין זען. יעצט, נאכדעם האבן מיר געזען איז דא אפאר אנדערע זאכן, נפסק כחוט השדרה, פסיקת הגרגרת, ניטל הכבד ונשתיין ונקלים, נקרע הכרס החיצונה, so דאס זענען די אנדערע די אנדערע פאר זאכן וואס זענען נישט וואס זענען נישט בכלל די זאכן וואס מען האט יעצט פריער געשמועסט. פיין. נפלה מן הגג. אויב ס'איז אראפגעפאלן פון די דאך און ער זעט אויס ווי ער איז okay, איז די הלכה איז ער איז טרייפה. נשברו רוב צלעותיה. אויב רוב פון די ribs זענען צובראכן, אפילו עס איז נישט געפאלן. דריסת הזאב, אויב א זאב האט עס attacked, אפילו ער זעט אויס okay, איז דעמאלטס איז עס טרייפה. די אלע זאכן זענען טרייפה צו נישט קיין חילוק וויאזוי עס זעט אויס אינדערויסן. רבי יהודה אומר דריסת הזאב בדקה ודריסת הארי בגסה. so אין א בהמה דקה איז טאקע דריסת הזאב טרפה'ט עס, אבער אין א בהמה גסה א קי ווערט נישט טרייפה אויב א זאב איז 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 בייסט אים אן, נאר אויב א לייב. דריסת הנץ בעוף הדק. so א נץ בעוף הדק איז דאס איז א נץ איז א איז א איז א גרויסע scary פייגל. אפשר א hawk אדער עפעס אזוי, איז דאס איז מאכט אים א טרייפה. דריסת הגס, בעוף הגס, די הגס איז א איז א איז א פייגל, א גרויסע פייגל, איז ער בעוף הגס, און א גראבע פייגל, איז so אין א קליינע פייגל, לאמיר זאגן א pigeon, איז א נץ טרפה'ט, אבער אין א גרויסע פייגל, אפשר א turkey אדער א גרויסע chicken, איז דעמאלטס דארף עס זיין דווקא הגס, נישט א נישט א קליינע פייגל. זה הכלל, כל שאין כמוהו חיה טריפה. יעדע זאך יעדע בהמה אדער יעדע חיה, יעדע בהמה אדער יעדע עוף, וואס אויב א אנדערע עוף אדער בהמה אין זיין stage וואלט נישט געקענט לעבן אויב ער באקומט אזא זאך, ס'איז א death sentence basically, אויב ס'איז א death sentence איז די הלכה איז אז ס'איז טרייפה. so, meaning אזוי, אונז האמיר דיך געגעבן א breakdown פון די general 18 זאכן וואס זענען טרייפה as a rule, יא meaning צו דו האלטסט אז ס'קען יא לעבן, צו דו האלטסט אז ס'קען נישט לעבן, ס'נישט מעלה מוריד. אויב ער האט any פון די זאכן איז עס טרייפה. יעצט די משנה לכאורה האלט פון די כלל פארשטייסטו אז די משנה האלט אז די סיבה פארוואס די אלע 18 זאכן זענען טרייפה איז ווייל א בהמה אין די condition קען נישט לעבן און וועגן דעם קומט דאך אויס אז דא א rule אז יעדע מאל וואס א בהמה האט עפעס וואס ער קען נישט לעבן איז ער טרייפה. אמר רבי שמעון בן לקיש, רמז לטריפה מן התורה מנין, וויאזוי ווייסט מען א רמז מן התורה אז מ'טאר נישט עסן קיין טריפה? זאגט מיר מנין, ס'איז אפענע פסוק, וואס איז טריפה לא תאכלו? ס'איז אפענע פסוק אז מ'טאר נישט עסן קיין טריפה, איך דארף נישט קיין רמזים, איך בין okay, ס'איז אפענע פסוק. אלא רמז לטריפה שאינה חיה מן התורה מנין. meaning וויאזוי ווייסט מען דאס אז די ווארט פון א טריפה איז אז א טריפה קען נישט לעבן? איז ווייל וויאזוי ווייס איך דקתני, די משנה זאגט דקתני איז אבי זה הכלל כל שאין כמוהו חיה טריפה, מכלל דטריפה אינה חיה, איז זעה איך פון דעם אז אויב די ווארט דא איז, אויב די זה הכלל איז, אז איך האב דיך געגעבן 18 אנדערע זאכן, אבער איך וועל דיר יעצט געבן די rule, און די rule איז, דו ווילסט וויסן וואס פשט אין די 18 זאכן? די פשט אין די 18 זאכן איז, אז א בהמה וואס האט איינע פון די 18 זאכן קען נישט לעבן, און ממילא קומט דאך אויס אז די הלכה איז אז any אנדערע זאך וואס אין כמוהו חיה איז טריפה, נו, וויאזוי ווייסט מען אז דאס איז די rule? וויאזוי ווייסט מען דאס? ווייל די תורה שטייט טריפה, איך ווייס נישט צו א טריפה קען לעבן, א טריפה קען נישט לעבן. זאגט ער מנו, דכתיב וזאת החיה שתאכלו. זעה איך די תורה זאגט אזוי, חיה אכול, שאינה חיה לא תאכל. meaning, וואס קענסטו עסן? עפעס וואס קען לעבן. עפעס וואס קען נישט לעבן, טארסטו נישט עסן. בכלל די טרייפה לא חיה. יא, meaning זעסטו פון דעם אז וועלכע וועלכע זאך איז אסור as a rule? וועלכע בהמה וואס דו שעכטסט איז אסור as a rule? א בהמה וואס וואס א טרייפה. און ממילא זעסטו פון דעם אז א טרייפה קען נישט לעבן ווייל די תורה זאגט זאת החיה שתאכלו חי אכול שאינה חיה לא תאכל. פיין. beautiful אזוי האלט אונזער משנה. זאגט די גמרא למאן דאמר טרייפה חיה מנא ליה איז די ס'איז דאך דא א מאן דאמר וואס האלט אז א טרייפה קען יא לעבן. דאס איז אונזער משנה האט אפגעמאכט אז אז זה הכלל כל שאין כמוה חיה טרייפה איז א מחלוקת. ס'דא שיטות התנאים וואס האלטן אז א טרייפה קען לעבן אפילו אפאר יאר אויכעט, און מיט דעם אלעם איז עס טרייפה, meaning so ער האט א אנדערע rule, ביי אים איז א טרייפה קען לעבן אויכעט, און מיט דעם אלעם איז עס טרייפה. meaning אזוי לויט די תנא פון אונזער משנה וואלט אויסגעקומען אז א בהמה וואס קען לעבן איז נישט קיין טרייפה, right? א בהמה וואס קען לעבן אפאר יאר, לאמיר זאגן ער קען לעבן דריי יאר, קומט צו די vet און די vet זאגט ער קען לעבן דריי יאר, איז לויט די תנא פון אונזער משנה איז דאס נישט קיין טרייפה ווייל דאס איז כמו א חי. אבער איז דא א תנא אין די ברייתא וואס האלט אז א טרייפה קען יא לעבן, פשט איז די אלע אכצן טרייפות עכט קענען לעבן אפאר יאר, און ממילא האסטו א אנדערע rule, און ווי אזוי ווייסט ער אז ס'איז דא א מושג פון א בהמה וואס מ'טאר נישט עסן אפילו אזאנס בהמה וואס קען יא לעבן? זאג מיר די נפקא למה וזאת החיה שתאכלו, זאת החיה אכול, ווען די תורה גיבט דיך א ליסט פון די חיות מען מעג עסן, פון די בהמות מען מעג עסן זאגט ער זאת החיה שתאכלו, שטייט זאת החיה שתאכלו, אבער איז דא א חיה אחרת, איז דא א אנדערע בהמה וואס קען וואס קען אויכעט לעבן, און דארט לא תאכל, און וואס איז עס? obviously מען רעדט דאך נישט קיין טרייפענע בהמות, דאס גייט שטיין שפעטער אין די ליסט, אבער וואס די זאת החיה, די זענען די חיה שתאכלו, אבער איז דא א אנדערע חיה, איז דא א אנדערע זאך וואס קען לעבן וואס דו זאלסט נישט עסן בכלל די טרייפע חיה. ואידך האי זאת מאי עביד ליה, וואס טוט די תנא פון אונזער משנה וואס ער ער האלט נישט פון די לימוד פון זאת החיה מכלל דחיה אחרת, איז איז וואס טוט ער? איז וואס טוט ער מיט דעם זאת? מיבעי ליה דקתני דבי ר' ישמעאל תנא דבי ר' ישמעאל זאת החיה שתאכלו, וואס הייסט זאת? די זאת מיינט אז די אייבערשטער האט געוויזען מיט די פינגער, מלמד שתפס הקדוש ברוך הוא מכל מין ומין, די אייבערשטער האט גענומען יעדע מין והראה לו והראה לו למשה יעדע מין טרייפה, און יעדע מין כשר'ע זאך, און ער האט עס געוויזן פאר משה, ואמר לו זאת אכול וזאת לא תאכל. דאס זאל מען עסן, דאס זאל מען נישט עסן. ואידך נמי מיבעי ליה דקתני בי רבי ישמעאל. די אנדערע מאן דאמר וואס האלט אז אז טרייפה חיה, לכאורה ער דארף אויך האבן די לימוד פון רבי ישמעאל האט די אייבערשטער געוויזן פאר משה רבינו יעדע זאך, איז אויב אזוי האט ער דאך נישט קיין איבעריגע זאת אים צו זאגן אז אז טרייפה איז חיה. זאג מיר אין הכי נמי, אלא טרייפה חיה מנא ליה. נפקא ליה מאידך תנא דבי רבי ישמעאל, ס'דא אנדערע תנא דבי רבי ישמעאל, תנא דבי רבי ישמעאל, בין החיה הנאכלת ובין החיה שלא תאכל. אלו שמונה עשרה טריפות שנאמרו למשה מסיני. בין החיה הנאכלת, בין החיה שלא תאכל. איז, זאגט רבי ישמעאל, וואס מיינט, וואס מיינט דאס? זאגט ער אז פון אלו שמונה עשרה טריפות, דא by the way פון דא באקומט מען די number שמונה עשרה טריפות, דא דא אכצן טריפות שנאמרו למשה מסיני. אבער פון ווי זעט ער די נאמרו למשה מסיני? פון די ווערטער ובין החיה שלא תאכל. וואס מיינט בין החיה שלא תאכל? בין החיה, דאס מיינט אז ביידע פון די בהמות לעבן. ביידע פון בהמות קענען גיין, קענען קענען ווייטער לעבן. ס'איז דא א חיה שתאכל, איז דא א חיה שלא תאכל, וואס דאס איז א טרייף אבער די תורה רופט אים אן א חיה. דאס מיינט אז ער קען לעבן. פיין. זאגט די גמרא, יעצט לאמיר רעדן וועגן דעם number. אונזער משנה געבט אונז א ליסט פון טרייפות. און רבי ישמעאל געבט אונז א number פון טרייפות. און ביידע האבן ארויסגעלאזט א bunch פון טרייפות. גמרא ותו ליכא. והאיכא בסג"ר. ס'איז דאך דא בסג"ר. יעדער קען בסג"ר, מ'האט געלערנט מיט אים אין חדר. און ס'איז אויך דא שב שמעתתא. so, בסג"ר און שב שמעתתא זענען א מסורה פון נאך אפאר, בסג"ר איז פיר, בסג"ר איז א סימן obviously, so בסג"ר איז פיר און שב שמעתתא נאך זיבן. so שב שמעתתא, שמעתתא מיינט א מסורה וואס מען שמועסט וואס מען האט אין הלכות טריפות. איז זאגט די גמרא איז דאך דא בסג"ר מיט שב שמעתתא. איז זיי זענען נישט אויסגערעכנט נישט אין די ברייתא פון רבי ישמעאל און נישט אין אונזער משנה. און מען האט זיי אויסגעלאזט. איז אזוי, בשלמא לתנא דידן, די תנא תנא, וואס ער האט געלערנט דאס וואס ער האט געלערנט, און ודשייר, און דאס ער האט נישט געזאגט, איז אתיא בזה הכלל. so די משנה איז נישט שווער, ווייל די משנה האט אונז געגעבן א ליסט פון די תנא תנא, אלעס וואס ער האט אונז געוואלט זאגן האט ער אונז געזאגט, וואס לאמיר זאגן דו קענסט אויסרעכענען ביז אכצן, מאכן א number פון אכצן, און נאכדעם האט ער געזאגט זה הכלל די rest, און בסג"ר און שב שמעתתא זענען included אין די זה הכלל. אלא תנא דבי רבי ישמעאל דאמר י"ח טריפות, ער האט געזאגט א number. נו, איז דאך נישטא קיין זה הכלל. ס'איז דא י"ח טריפות, ותו ליכא, והאיכא, וואס איז דען בסג"ר? בהמה שנחתכו רגליה מן הארכובה ולמעלה, טריפה. א בהמה וואס פון די ארכובה, וואס איז basically פון די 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 קני, און העכער, אויב ס'איז אים אפגעהאקט דארט, איז די הלכה אז ס'איז טרייפה. און דאס איז נישט אויסגערעכנט אין די משנה. זאגט די גמרא ניין, דסבר לה כרבי שמעון אלעזר דאמר יכול לכבוש ולהחיות. מ'קען דורך א געוויסע treatment מיט מ'בורנט די edges פון די nerve system דארט אונטן, איז דאס basically איז איז I guess ס'סילט עס אויף א געוויסע אופן, און ס'סטערילייזט עס, און ס'היילט און ס'ברענט עס אפ, און אויב אזוי גייט ער שוין נישט שטארבן, I guess די סיבה פארוואס ס'וואלט געשטארבן מסתם איז וועגן אלץ אן infection, און אויב דו סטערילייזט עס און דו ברענסט עס אפ איז קען עס לעבן. די גמרא איז אוי היות ער קען נאך לעבן איז איז כמו חי איז נישט קיין טרייף איז איז זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דו האסט אויפגעטון ווייל אף על גב דיכול לכבוש ולחיות לאמיר זאגן דו קענסט עס אפבריען און ער קען לעבן, למאן קאמר, לויט וועם רעדט מען דא יעצט? וועם איז געווען שווער? ס'איז דאך געווען שווער נאר לתנא ביי רבי ישמעאל, ווייל לויט די תנא פון די משנה איז תנא ושייר, so ס'איז נאר שווער לויט די תנא ביי רבי ישמעאל. אבער למעשה תנא דרבי ישמעאל איז so האלט איך אז טרייפה חיה סבירא ליה. יא, אונז האבן דאך געזען אונטן פון די עמוד, אז זאת החיה שתאכל זאת החיה שלא תאכל, איז די תנא דבי רבי ישמעאל האלט אז אז טרייפה איז חיה, פארוואס? meaning אין אנדערע ווערטער די metric, די זאך וואס גייט קובע זיין צו א בהמה הייסט א טרייף אדער נישט, האט גארנישט צו טון מיט די fact צו ער קען לעבן אדער נישט. על כל פנים פאר 12 חדשים. פארוואס? ווייל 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 ער האלט טרייפה חיה, דאס מיינט אז ס'דא זאכן וואס קענען נאך לעבן אפאר יאר, און מיט דעם אלעם זאגט די תורה עס איז טרייפה. און ווי האט מען עס געלערנט אין די ווערטער זאת החיה שלא תאכל. זאת החיה שלא תאכל מיינט אז ס'דא א חיה א בהמה וואס קען לעבן וואס מ'טאר נישט עסן. איז אויב אזוי וואס האסטו אויפגעטון מיט די fact אז דו קענסט אים אפבריען און אפברענען דארט מן הקיבה למעלה און ער קען נאך לעבן, לעבן איז נישט מעלה און מוריד, אפילו לאמיר זאגן ער קען לעבן, ער קען נאך אלץ זיין טרייפה. א בהמה וואס האט א לאך אין די intestines לאמיר זאגן קען אויך לעבן און ער איז טרייפה. איז אויב אזוי איז פארוואס האסטו י ח טרייפות און איינער פון זיי איז נישט מן הקיבה למעלה? איין מינוט איין מינוט, זאגט די גמרא, די גמרא אלא סבר לה כרבי שמעון אלעזר, מען דארף איבערזאגן די ווערטער פון רבי שמעון אלעזר, נישט אז די סיבה פארוואס מן הקיבה למעלה איז כשר איז ווייל יכולה לכבות ולחיות, נאר נאר סתם, רבי שמעון אלעזר דאמר כשרה, רבי שמעון אלעזר האלט אז מן הקיבה למעלה, לאמיר ענדיגן דא מיט דעם נאך מינוט, אז מן הקיבה חוץ אויב ס'איז ממש אויף דעם. ארי דו ביסט okay? okay. איז מן הקיבה למעלה איז איז אויב מ'האט אים אפגעבריט איז איז ס'האט נישט מיט אפבריען ס'האט נישט מיט גארנישט. רבי שמעון אלעזר האלט מן הקיבה למעלה פשוט נישט קיין טרייף און אויב אזוי רבי ישמעאל איז safe אז ער האט 18. okay. גמרא, לאמיר גיין צו בסגי. so די ביי איז געווען די בהמה whatever, שנחתכו רגליה. די סמך איז והאיכא חסרון בשדרה. די סמך פון חסרון. און והאיכא חסרון בשדרה דתנן. כמה חסרון בשדרה. so א שדרה וואס איז intact איז מטמא טומאת אוהל. האט א דין פון א מת, און א שדרה מטמא טומאת אוהל. יעצט, וואס איז אויב די שדרה, דאס איז נאר אויב די שדרה איז intact, וואס איז אויב ס'פעלט? איז כמה חסרון בשדרה, און זאל נישט מטמא זיין טומאת אוהל. בית שמאי אומרים שתי חוליות, בית הלל אומרים חוליא אחת. די שאלה איז צו ס'פעלט צוויי, צו ס'פעלט איינס. so אין הלכות טומאה איז עס א חומרא איז בית שמאי כדרכו מחמיר. בית שמאי זאגט אז ס'איז טרייף, ס'איז I'm sorry, ס'איז מטמא טומאת אוהל ווילאנג ס'פעלט נישט צוויי, און בית הלל זאגט אפילו ס'פעלט איינס איז שוין נישט מטמא, איז בית שמאי איז מחמיר. אבער למעשה די ואמר רב יהודה אמר שמואל וכן לטרייפה. עס איז די זעלבע הלכה ביי טרייפה. אז בית הלל, דארט לכאורה גייט אויסקומען פארקערט, א חומרא פון בית הלל. אז וכן לטרייפה מיינט אז די זעלבע rule זוי ווי דארט א גאנצע שדרה איז נאר meaning לויט בית שמאי א שדרה איז מיין חסרון בשדרה, let's put it this way. ס'איז דא א טרייפה, אונז האבן יעצט אויסגעפונען, ס'איז דא א נייע טרייפה, וואס הייסט חסרון בשדרה. וואס די שיעור פון חסרון בשדרה איז, קען זיין ס'איז מחלוקת בית שמאי בית הלל, בית הלל האט האלטן אז חסרון בשדרה איז איינס, בית שמאי האט האלטן ס'איז צוויי. איז אויב אזוי, איז דא דא א נייע טרייפה וואס שטייט נישט אין די משנה, וואס דאס איז חסרון בשדרה, די סמך פון בסגי. so דאס איז one. okay. זאגט די גמרא, המסית ובית הכוסות, וואס דאס זענען פון די, פון די, דאס איז three און four פון די מאגנס דארט, כ'ווייס נישט three און four אדער two אדער, הא? זענען צוויי פון די פיר. און די המסית און די בית הכוסות, וואס זיי דארט, זיי זענען basically גלייך לעבן דעם צווייטן, זענען connected, און זיי זענען technically איינס כמעט, און מען קען עס אנקוקן אזוי, און ממילא אונז האבן גערעכנט צוויי, א נקב דא און א נקב דארט, מאך אים איינס, אויב דו מאכסט אים איינס האסטו איבערגעבליבן איינער, האסטו איבערגעבליבן איינער גייט ער גיין צו די חסרון בשדרה. זאגט די גמרא, המסית ובית הכוסות, דקא חשית להו בתרתי חשבינהו בחדא, אפיק חדא ועייל חדא. okay, beautiful. זאגט די גמרא והאיכא גלידה, דאס איז די גימל פון בסגי, דאס מיינט א בהמה וואס איז אפגעשיילט די הויט אינגאנצן, האט נישט קיין הויט, מען האט אים אפגעשיילט די גאנצע הויט, איז איז טרייפה. זאגט די גמרא סבר לה כר' מאיר דמכשיר, מ'האלט ווי ר' מאיר וואס איז כשר, okay, דאס איז נישט קיין issue. זאגט די גמרא והאיכא חריתא. חריתא מרה. ניין, חריסה, נישט נאר וויקי חריסה. so איינע פון די פון די טרייפות איז חריסה. וואס מיינט חריסה? חריסה מיינט אויב די בהמה געהאט א trauma און די לונגען האבן basically גע גע אזוי די לונגען shrunk און ממילא איז עס געווארן אזוי פארהארטעט פארהארטעוועט און דאס איז א טרייפה. איז נו ער איז א טרייפה. so אונז האמיר so ס'איז גארנישט נישט קיין פראבלעם ביז יעצט, ווייל די בית און בית גייען זאמט מיט רבי שמעון דאס וואס אלץ איז כשר, די סמך איז טאקע האט מען אריינגעלייגט און מ'האט געמאכט אמת אין בית הכוסות איינס, און די גלידה האלט מען ווי ר' מאיר וואס איז כשר, וואס איז מיט חריסה? זאג מיר אזוי, מרא מאן קתני לה, ווער האלט אז מרא איז א טרייפה אזוי ווי אין אונזער משנה און אין די ברייתא רבי יוסי רבי יהודה. okay, אפיק מרא ואייל חריסה, so דאס צו ניטל המרה איז א איז א טרייפה למעשה מחלוקת, so די תנא ביי רבי ישמעאל לאמיר זאגן האלט א יא, meaning אונז האמיר געמיינט די תנא ביי רבי ישמעאל האלט א יא, אונזער משנה האלט א יא, אזוי שטייט אין אונזער משנה, נעם ארויס די מרה, לייג אריין דעם חריסה, אזוי ביסטו געבליבן מיט דיין 18 number, beautiful, אונז האמיר נאך אונזער number intact, פיין, so בייזיגער איז נישט קיין פראבלעם, ווייל. ווייל צוויי פון זיי האט מען אריינגעלייגט, ווי אזוי האט מען זיי, צוויי פון זיי האלט מען אז ס'איז כשר, די צוויי וואס מען האט זיי אריינגעלייגט, ווי אזוי האט מען אריינגעלייגט? מען האט ארויסגענומען מרה, מען האט connected העמסען בית הכוסות, זענען מיר אונז געבליבן מיט אונזער 18 number. okay, יעצט דארף מען זיך נעמען צו די שב שמעתתא. מיר ווערקע שב שמעתתא. דאס זענען זיבן שמועות וואס מען ווייסט אז זיי זענען טרייפן מיט מסורות. איז וואס זענען די שב שמעתתא? דאמר המתנה, האי בקע דאטמא, די שאף מיט די כתי, so דאס איז basically די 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 knee sort of, עס איז א ביין וואס האט זיך ארויסגערוקט פון זיין socket, יא, וועלכע ביין וועלכע socket, okay, אבער עס איז א ביין וואס האט זיך ארויסגערוקט פון די socket, עס איז פון די thigh, יא, so די thigh האט זיך ארויסגערוקט פון די פון די פלאץ, די שף מדוכתיה, עס איז ארויס פון פלאץ, טרייפה. okay, דאס איז number one, okay לאמיר ציילן דא, דאס איז די ערשטע פון די שב שמעתתא. ואמר רחש בר פפא, יעדער קען אים פון די סיום, so רחש בר פפא משמיה דרב זאגט, לקתה בכליה אחת טרייפה, אויב איינע פון די kidneys איז האט באקומען א א א injury איז עס טרייפה. ותנן, ניטל הטחול כשרה, אז די spleen וואס איז ארויסגענומען אינגאנצן איז כשר, אבער ואמר רבי אבינא משמיה דרבא לא שנו אלא ניטל אבל ניקב טרייפה, so אויב די spleen האט א לאך, די spleen קען מען לעבן אן דעם, אבער אויב ס'איז דארט גייט עס בלוטן און ס'גייט הרג'נען די בהמה, מיין ברודער גדלי' אהרן זאל זיין געזונט און שטארק, מיין חברותא אויך, איך לערן מיט אים יעדן טאג, איז גדלי' אהרן האט א גרויסע נס געהאט ווען ער איז געווען, כ'מיין 12 אדער 11 יאר אלט, איז ער געווען אפאר טעג פאר שבועות, ער געריידט א bike, און דא אין פיין פארק מיין איך איז געווען, און די bike איז די handle געגאנגען אזוי, און זיין בויך האט געכאפט א גוטן זעץ אין די בויך, און מ'האט געמיינט אז okay פיין געכאפט א גוטע זעץ, און מ'איז גענומען צו א דאקטער, די דאקטער האט געזאגט אז יא, למעשה נאכדעם, ס'האט אויסגעזען צרות ממש דאס, מ'האט אים גענומען צו CHOP, מ'האט גענומען צו CHOP, ער האט געהאט emergency surgery יענע טאג, ניין געהאט emergency surgery יענע נאכט, מ'האט געזאגט ווען נישט דאס וואלט ער ממש געשטארבן אויפן פלאץ, he would bled out, basically זיין spleen איז צוריסן געווארן, און he almost bled out, ממש אזוי internal bleeding די גאנצע גוף איז דאס, למעשה, כ'מיין זיי האבן ארויסגענומען זיין spleen, כ'מיין נישט קיין spleen, so ניטל הטחול, הא? ניין ער נישט, ער נישט, ער ברוך השם איז נישט קיין טרייפה, ווייל, ווייל ס'איז ניטל, ווען ס'איז געווען ניקב, איז ער געווען א טרייפה, ער איז געווארן אויס, ברוך השם זיי לעבן זינט 20 געזונטהייט, און לעכטיגע קינדער נחת פון אלע פון זיי, על כל פנים, איז, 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 איז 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 דאס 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 ממש שטייט ניטל הטחול כשרה, ואמר רבי ישמעאל דרבא לא שנו אלא ניטל אבל ניקב טרייפה, איז די איז די דריטע זאך, די דריטע פון די שב שמעתתא איז ניקב הטחול, ואמר רבה בר חנן אמר שמואל, סימנים שנדלדלו ברובן טרייפה, די פערדע איז אז די סימנים שנדלדלו ברובן, די סימנים די קנים און די ושט, אויב זיי זענען נישט נארמאל אין פלאץ, זיי jump ן ארום, און די הלכה איז אז זיי זענען, אויב ס'איז ברובם, אויב זיי זענען אפגעטיילט, אויב די קנים און די ושט נארמאל זענען connected, אויב זיי זענען אפגעטיילט און זיי jump ן ארום, איז דעמאלטס זענען זיי טרייפה, דאס איז געווען די פערדע. ואמר רבה בר רב שילא, אמר רב מתנה אמר שמואל, נעקרה צלע מעיקרא, אויב איינע פון די rib, אויב איינע פון די ribs זענען אויסגעריסן פון די שדרה, איז דעמאלטס איז עס טרייפה. פיין, וגולגולת שנחבתה ברובה, אויב די skull איז smashed, רוב, אדער בשר החופה את רוב הכרס ברובו, די בשר וואס דעקט איבער די רוב פון די כרס, אויב דאס איז ניין, ניין, אויב דאס איז, איין מינוט. ס'איז נישט די בויך, ס'איז די wall, נישט די בויך. די פלייש וואס cover ט עס. איז די דאס איז די בשר, די בשר וואס וואס דעקט איבער די כרס איז אויב דאס איז אויך אויב דאס איז צעגאנגען אדער איז דא א פראבלעם דארט, איז דאס זענען זיבן, דאס זענען זיבן זאכן וואס זענען טרייפה. נו. דאס זענען די שש מצה. לאמיר לאמיר שנעל זען וואס זיי זענען נאכאמאל. די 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 thigh וואס איז ארויס פון די socket, דאס איז פאר דיך בענצי, ווייל דו ביסט נישט געווען דא פריער ווען מ'האט אנגעהויבן. די וואס איז ארויס פון די socket דארט, די אויב אויב די kidney איז injured, אויב די spleen איז injured, אויב מ'נישט דא א לאך אין די spleen, ס'דא injury אין די kidney, ס'דא א יא די thigh וואס איז ארויס פון פלאץ, מ'זעט די סימנים וואס זענען נדלדלי, די א rib וואס איז ארויסגעריסן פון די שדרה, די skull איז smashed, און די בשר פון וואס איז חובר אויף א כרס איז אויפגעגעסן. איז דעמאלטס, דאס זענען זיבן זאכן וואס זענען טרייפה, און דאס שטייט נישט אין די משנה, שטייט נישט אין די ברייתא. זאגט די גמרא, מורא'דיג, זאגט די גמרא אזוי, נקיבה תמניא הוו, ס'איז דא אכט זאכן וואס זענען, וואס זענען, וואס זענען, וואס זענען טרייפה ווייל ס'איז א לאך, ס'איז א לאך אין די intestines, א לאך אין די מח, א לאך אין די הארץ, א לאך אין די לונגען, א לאך אין די המסות אין די בית הכוסות, ס'זענען אכט זאכן וואס זענען א לאך. איז זאגט די זאגט די זאגט די גמרא זייער פשוט, אלע זאכן וואס זענען טרייפה ווייל ס'איז א לאך איז איינס. נו, איז איז ניקב ניקב וואס? ניקב די גאנצע list. איז ניקב די גאנצע list, יעצט האסטו זיבן vacancies, רוק אריין די זיבן tenants דארט, די שב שמצה. Beautiful. אפיק שב ואייל שב איז beautiful. זאג מיר אזוי, איך האב אפאר problems מיט דעם. אי הכי פסיקא נמי תרי הוו, ס'דא צוויי זאכן וואס זענען ווייל ס'איז נפסק, איז חושבינהו בחד, okay, דאס איז number one. די אויכעט איז אויב אזוי בציר לחדא, יעצט האסטו 17. אויב מען גייט דאס טון, מען גייט organize ן די טרייפות אויף, נישט אויף די אברים נאר אויף די condition, יא, און דו גייסט זאגן יעדע זאך וואס האט א לאך, ווי האט עס א לאך? א לאך אין די הארץ, א לאך אין די לונגען, א לאך אין די קרום המוח, א לאך אין די, אויב דו גייסט עס טון based אויף דעם, גייסטו עס דארפן organize ן איבעראל אזוי. ממילא די פסיקות גייסטו אויך דארפן טון. Okay, דאס איז number one. אויכעט, ועוד, דרב עוירא משמיה דרבא נמי נקיבי, איינער פון די שב שמצה איז איז א איז איז אויך א לאך, און ממילא אים דארפסטו לייגן אין די לאך list דארט פון איז דעמאלטס דעמאלטס האסטו ווייטער האסטו צוויי האבן מיר יעצט 16 ווייל ביידע פסיקות די האט די גרגרת מיט די חוט השדרה וואס איז נפסק וואלסטו אויך געדארפט שיינערהייט compartmentalize ן, איז אויב אזוי זענען מיר געבליבן מיט 16. און וואס דער ברמ זאגט די גמרא, אה, זייער גוט, דעם בסגר האב איך ארויסגעשטויסן פון ישיבה, דארף מען יעצט צוריק ארייננעמען. דעם בסגר איז דא צוויי פון דעם בסגר, די די ארכיוון למעלה, און די גלידה, וואס אונז האבן זיי מכשיר געווען א מינוט צוריק. לאמיר זיי צוריק אריינברענגען אין ישיבה, מען גייט זיי טרפ'ענען, און אויב אזוי האמיר 18. Beautiful, הנך תרתי דפקות, לא תיפוק, און ממילא זענען מיר beautiful. Gorgeous.